Раштав уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче Совет Союзӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитрӗ. Ҫак паллӑ пулӑма халалласа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче «Аслӑ ҫӗршыв вӑхӑчӗ» курав уҫӑлчӗ. Курав тӗрлӗ тапхӑрта ҫырнӑ картинӑсемпе паллаштарать. Вӗсене сӑнанӑ май вӑхӑт тӑрӑх ҫул ҫӳресе истори пулӑмӗсен авӑрне лекме пулать. Революци хыҫҫӑнхи ҫулсем, 20-мӗш ӗмӗрти ял ҫыннисен кулленхи пурнӑҫӗ, ӗҫ ҫитӗнӗвӗсем патне ӑнтӑлакан халӑх тата ытти те. Кӑтартасшӑн. Мӗнрен тытӑнса тӑрать пирӗн ҫӗршыв? Мӗнлерех меслетсемпе ӗҫленӗ художниксем мӗн ҫинчен ҫырнӑ, мӗн ҫинчен шухӑшланӑ, мӗнлерех пӗрлешӗвсемпе пурӑннӑ. Ӳнер искусствин историйӗнче ҫакӑн пек тапхӑр пур социаллӑ реализм направлени. Ҫав направленипе ӳнерҫӗсем ӗҫ ҫыннине ӑсчах ҫыннине, Совет Союзӗнче пурӑнакан ҫынсене вӗсен кашни харпӑр ӑш туйӑмне уҫса кӑтартакан картинӑсем ҫав направленипе ӗҫленӗ. Петр Кончаловский, Николай Крымов, Александр Куприн тата ытти вун-вун ӳнерҫӗ ӗҫӗсем палӑраҫҫӗ куравра. Экспозици Совет Союзӗнчи автономисен тата республикӑсен ӗҫӗсене пухнӑ. Кун пекки халиччен пулман, палӑртаҫҫӗ музей ӗҫченӗсем. Совет Союзӗн тапхӑрӗнче пурӑннисем курава хӑйсен ҫамрӑклӑхне аса илме килнӗ пулсан, ҫитӗнекен ӑру вара историре тарӑн йӗр хӑварнӑ ҫулсене куҫ умне кӑларасшӑн. Мана курав питӗ килӗшрӗ. Эпир революци историне куртӑмӑр. Куравра графика тата живопись мелӗпе ҫырнӑ 200 ытла картина. Вӗсемпе кӑрлач уйӑхӗн 29-мӗшӗччен паллашма пулать. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юрий Марков.